Di ba, daya mo na, bad. Bad. Grabe, Bad, bitawan mo na lang, bad. Daya mo na si bad. Bad, alis ka na dyan. Gese. Nice. Game guys, tato guys. Kalaban namin mga taga-Batang Isabela guys. Let's go, 1-15 lang to. Bad, adin lalaro. Yeah, good. Titibay pala na itong taga Isabela na to. Pare, ligpay mo na. Diba, daya mo na, bad. Bad. Grabe, Bad, bitawan mo na lang, bad. Daya mo na si bad. Bad, alis ka na dyan. Hindi makaalis. Aso. Bad, daya mo na si bad. Tumira. Foul. 1 foul. Sige, laro niyo lang. Sige din. Magaling sila ka ba? Isabela. Ano, United States of Isabela. Patarayin nyo na. Bad. One, 0. Sope. 1-0 score, 1-0. Hindi mo, samahan mo ng konting bilis. 15. Galing nga din. Sayang. Imbas. Patry mga din, tapos tumba lang ang shooter. 2-0. Gagaling pala na ito mga to. Galing. Tigas. All. Mga shooter din, mga shooter. Aso. Balaging. Aso. Titigas. Aso. Time out. Play na. Yeah, salamat yan. All two. Patry mo, testing mo, computer. Good. Foul, counted sa ano. 2-0 sa foul, 2-0, 12 to score. Guys, shoutout mo rin pinakamatibay dati dito sa iba. Sina? Shoutout Polly. All 2-0 sa foul. Oo. Bigyan mo na. Time out daw. Time out.
Nabigla guys, nabigla yung kalaban ni Adin guys. Wala Adin, ito matibay ito, kondisyon eh. Yung isa lang, yung isa lang. Ini. Pahinga muna, pahinga. Anli time out naman eh. Sige, tuloy natin. Sayang. Pang! 3-2! Diba, daya mo na yan, bad? Daya mo na ba? Daya mo na yan. Pagod na yan eh. Isa po tayo kayo ulit para mapagod kayo ulit. All 3! All 3. Dalawang bangga ikot. Pang! 4-3! Uy! Lagpas. Lagpas. Kaya nakarating. 4-3, 4-3. Sabi nyo na. Okay po po sa boy doon. Patay ka dyan natin. Uy. 5-3! Gaya mo lang, gaya mo lang. 5-4, 5-4. Sige, 5-4. Good na galing, good. Pang, 6-4. Good na yan, good na yan. 6-4. Good na yan, good na yan. 6-4. Din yung paa mo din, baka makatapilo ka din. Tira din, para may shooting. Pang, 7-4. Banderano ito. Kawa naman. 7-4. Lakpas. Takpas. Pang, 8-4. Galing, gasi. Solid. Huwag nyo na tagayin si kuya, ha? 8-5. 5. Pagod talaga. Ese, 8-5. 9-5. Masarap ng trabaho ni Benjo. Hey. Tagus. Pero pa. Kasi nga, mabasa pa si kuya. Ikaw. Try mo na. Turbol. Maris lang. Pang, 0-5. Yun na. Malas lang. Malas nila. Time out. Reynolds ko, ma'am. Panoorin mo. Renan din. Din, play natin eh. Adin play tayo. 06. Renan tayo din. Sina? Oo. 07. Renan mo dapat. Bad. Bigyan mo, papaplay niya eh. Bad, bigyan mo, paplay. Okay. Ayun na. Pagat lang pala. Oh. Lapit. Ooh! Galing.
Ang galing. Galing na rin. Gago bumili. 08. Apply ba na? One eight. Huli. Foul. Ka din. Gesi. Gesi, gesi. Gesi, gesi. Nice. 2-0. 2-8. Galing, gesi, gesi. Tunay. 2-9. Ronan din. Sino din? Pang ano lang, pang maiding. Two zero. Pinagpahinga nyo kasi. Three zero. Ball 3. 3-1. Gago, shooter yun natin. Warning. Oh, warning na. Good. Last. Yes, 1v1 naman. Oo, tama. Nakaitim siya si Ate. Dito, team. Ito si Timbas, oh. Uy. Oh, 4-1. Ah, 4-2 pala. Bang. Apir. Champion, panalo. Bump. Nice. Ya. Hapo, bump. Okay lang yun, bump. Ganun talaga, panalo kami. Ay.